Como lo dije en mi video de inspiraciones de Silent Hill 2, la música que compuso Akira Yamaoka para los Silent Hill está fuertemente influenciada por Angelo Badalamenti. También he leído que le gusta Depeche Mode y Metallica, pero encontrarme con un parecido así en una canción no muy cerca de sus influencias me pareció algo digno de compartir. Aunque claro, después encontré otras coincidencias. Here With Me es una canción que tiene cierta fama de engañar o confundir con su letra. El personaje principal de Silent Hill 2 se encuentra confundido y creyendo una mentira en casi toda la trama. La canción de Daido se trata de una persona que al parecer todavía no logra superar el abandono de su amante. Lo mismo pasa en Silent Hill 2. En el videoclip de esta canción podemos ver a la cantante en un lugar gris, solitario y saliendo de un closet. El personaje principal del juego también se encuentra en un lugar similar y existe una escena en un closet. El videoclip termina con Daido viendo un duplicado de ella misma. Silent Hill 2 comienza con James viendo a un espejo. En la escena se nos presenta la dualidad del protagonista. Eso es todo por esta emisión. Si conocen alguna canción que se parezca al soundtrack de algún Silent Hill, no duden en comentarlo. Y también, no olviden calificar, compartir, suscribirse y ver estas recomendaciones para que todos sigamos en el búnker de Clairvance.